símbolo de nuestro amor eterno, te entrego este anillo para que nuestras vidas se unan para siempre. Estamos aquí presentes hoy, 11 de octubre del 2025, siendo las 4:55 de la tarde, para celebrar el matrimonio de Miquel Pollana y Daniela Samariana Pimentel Ochoa. Solo sueño un horizonte falto de palabras. En la sombra y entre luces todo es negro para mi mirada. Si tú no estás junto a mí, aquí tú en tu mundo, separado del mío por un abismo. Oye, llámame, yo volaré a tu mundo lejano. Por ti volaré. Espera que llegaré. Trayecto eres tú, para vivirlo los dos por ti. Volaré. Le pregunto a los contrayentes, ¿han venido aquí voluntariamente? Miquel Pollana, ¿aceptas el matrimonio a Daniela Samaria Pimentel Ochoa para amarla, consolarla, honrarla y respetarla, así como compartir con ella todo lo que les ofrezca la vida, sus sueños, sus ilusiones, sus éxitos y fracasos por el resto de tu vida? Sí. Daniela Samaria Pimentel Ochoa, ¿aceptas el matrimonio a Miquel Pollana para amarlo, consolarlo, honrarlo y respetarlo, así como compartir con él todo lo que la vida les ofrezca, sus sueños, sus ilusiones, sus éxitos y fracasos por el resto de tu vida? El anillo matrimonial es un vínculo indestructible que significa amor eterno y duradero, y es una muestra visible del compromiso que se tienen del uno hacia el otro. Vas a tomar el anillo, la vas a ver a los ojos y vas a repetir conmigo estas palabras.
como símbolo de nuestro amor eterno. Te entrego este anillo para que nuestras vidas se unan para siempre. Y de igual manera vas a tomar el anillo de él, lo vas a mirar a los ojos y le vas a decir, como símbolo de nuestro amor eterno. Como símbolo de nuestro amor eterno. Te entrego este anillo. Te entrego este anillo. Para que nuestras vidas Se unan para siempre. se unan para siempre. Por fin, contigo yo viviré por ti. Con el mar de Cozumel, con el color del sol por todo el cuerpo, así se lleva México en la piel, como el buen tequila de esta tierra, o como un amigo en Yucatán, en Aguascalientes deshilados, lana tejida en Teotitlán. Así se siente México, así se siente México, así como unos labios por la piel. Así te envuelve México, así te sabe México, así se lleva México en la piel. Como ver la sierra de Chihuahua, la artesanía en San Miguel, remontar el cerro de la Silla, así se lleva México en la piel, como acompañarse con mariachi para hacer llorar a esa canción, que en el sur se toca con marimba y en el norte con acordeón. Dani, quiero que sepas que eres bastante inteligente y Miquele también eres muy amable y espero que se amen mucho y que se quieran para toda la eternidad. Daniela, hija mía, deseo que tu matrimonio, que exista la sinceridad, la comunicación. Les deseo mucha felicidad en su matrimonio, que todo sea felicidad. Quiero ser abuela pronto. Daniela y Miquele, deseo de todo corazón que este matrimonio sea bendecido por Dios. Les pido que nunca pierdan la confianza, la comunicación y el respeto entre ustedes para que su matrimonio sea un matrimonio sólido y que perdure toda la vida. Hola, hola, Dani, Miquele, primos, bienvenidos a esta nueva etapa, espero que les vaya muy bien. Primo, cuida bien de mi prima, por favor. Les deseo toda la felicidad del mundo y que sea el inicio de una gran familia y que vengan muchos sobrinitos. Gracias. Hola Daniela, hola Miquele, les deseo lo mejor, espero que les vaya bien a toda madre y que le des permiso de ir a pescar cuando lo invite. Les deseo lo mejor de corazón. Felicidades. Pues la verdad estoy muy
muy contento por ustedes dos. Este año fue realmente un cambio porque pues este viaje que planeamos a Italia pues resultó ser algo maravilloso para ti y realmente estoy muy feliz por ti porque encontraste a alguien especial. Cuando pues, viví toda su experiencia juntos, cuando se conocieron por primera vez, la verdad me siento muy contento de haber estado en ese momento y me siento muy feliz por ustedes dos porque sé que ambos son buenas personas y realmente siento que hubo una química entre ustedes en Italia y al parecer pues aquí lo trajiste, aquí está contigo y pues estoy muy feliz por ambos, la verdad, me siento muy contento y les deseo a los dos todo el amor, toda la felicidad y que estén por siempre juntos. El día de hoy me siento orgulloso de ti, hija. Te realizaste como una buena hija, tu carrera profesional, hoy en día tu boda. Les deseo lo mejor de la vida para ustedes. Sabes que eres uno de los motivos más importantes de mi vida. Mis hijos son lo mayor y lo mejor que puede haber. Hoy en día no pierdo una hija, gano un hijo más. Miguel, de hoy en día en adelante serás como un hijo para mí. Ojalá que esta unión dure muchos años y que sean muy felices para siempre. Los quiero mucho, tienen mi bendición, que Dios los bendiga, los amo y felicidades. Rain on me.
Ok. ¿Listo? Cuando conocí a Michele no fue un conocerlo primera vez, fue un reencontrarnos, fue como leer un libro que siempre me ha gustado y volverlo a leer. O sea, Dios mío. Es esa persona que siempre te esperaste encontrar, es alguien que ya había conocido en otra vida y en esta vida nos volvimos a encontrar para formar una vida juntos. Qué bien, Dani, que al final pudimos casarnos y hacer de unos planes que parecían locos, ¿verdad? Espero que esos momentos sean el principio de algo muy bonito y que durará mucho en los años y que nos acompañará en muchas aventuras. Ya estoy seguro que va a ser un percurso, un paseo en esa vida muy guapo, va a ser... Dios mío. Sí, bueno, sí. A él, pues que él es mi compañero, mi mejor amigo, es una gran persona y lo amo mucho.